Hola, yo soy Alto, estamos siendo muy duro para el canal y dejarse por favor. Y hoy estamos en este nuevo mundo de miedo. Es un mundo de miedo. Yo estoy solito porque nadie me quiere. Y pues estoy solito. Soy super Hoy estamos con mi prima Ángela. Y pues digamos que no tengo muchos gustos. No importa. Pues. ¿Sabes qué va este? Mira, esto fue diciendo una cosa. Bueno, pues estamos en este nuevo video de el segundo mundo de un planeta de una vida. Mejor para este video. Voy a empezar otra vez. ¡Oh, minutos! ¡Qué triste! ¿Qué pasó? ¿Se rompió? Por Dios. No sé si Ah, bueno. Nah, ya las hallamos así. Angie, te bueno. mandé. Voy a cambiar el nombre en personaje. Adiós, la soy. Esto no es un avión, es un tubo. Esto es un tubo en vez de un avión, por Dios. No sé, es un tubo. ¿Por qué no juegas otro video, Lalo? No sé. Esto.
Solo. Un baño. Oh, por Dios, tenemos un baño. Ya, y lo que pasa es que... ¡Ah, computadora! ¡Es un mucho! Ah, no.